a lu ai nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai hku re. Dai hpawt na la na mungga a ga baw gaw, ningbaw ningla kaja ngu ai ga baw re. Shawng nnan Chyum laika langai hpe hti na re. Hebre hpung ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13, daw kaji 7. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu, shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Ningbaw ningla leader ngu ai ga si a lachyum hpe hkaja yu ai shaloi, masha hpung, wuhpung wuhpawng, shing rai, mungdan langai hpe woi awn ningshawng tai nga ai ni hpe tsun ai lam sharin la lu ai. Hta n-ga, ningbaw ningla, marai ningja, leadership ngu ai ga si a lachyum gaw, shi a woi awn ai ladat masa hpe tsun mayu ai lam anhte chye lu ai hku re. Dai ni na ahkying ten hta, mungkan hta mung, anhte nga nga ai mungdan hta mung, anhte Hkristan wuhpung wuhpawng ni hta, buga hpung, ginwang, ginjaw ni hta mung, woi awn nga ai ningbaw ningla ni grai ahkyak ai ahkying ten rai nga ai ngu mu mada ai. Dai majaw, dai hpawt, Chyum laika hta ningbaw ningla ni law law nga ai hta na, ga shaka dingsa kaw lawm ai Mawshe a lam hte n-gun jaw mayu ai hku re. Mawshe gaw ga shaka dingsa hta Israela myu sha ni a matu lawt lu na lam woi awn sa wa ai hta, grai ahkyak ai ningbaw ningla rai nga ai zawn, ga shaka nnan Yesu a aten du hkra mung, shi a matsun tara laika ni grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 46 hta, Mawshe hpe nanhte kam myit dai rai yang gaw, ngai hpe mung kam na myit dai, ngu na Madu Yesu Hkristu nan tsun ai hpe anhte mu lu ai. Mawshe a madu jan gaw Zipura rai nna, katsa gaw Yehtaru, kasha yan gaw Gershom hte Eliezer rai nga ai hpe hkaja lu ai. Lewi amyu rai nna, asak 120 ning galu ai hpe mung, anhte Tara Jahprang laika 34:7 hta mu lu ai hku re. Asak 120 ning galu ai hta, shawng na daw shi a asak hkrung lam gaw, Hparao a hkawhkam htingnu hta 40 ning shi asak hkrung kaba wa ai. Hta n-ga Sina bum namling hkan e shi 40 ning, Egutu mung kaw na Israela amyu sha ni hpe shalawt ya ai. Namling hkan bu hkawm ai 40 ning re ai lam hpe anhte shi a asak hkrung lam hpe mu lu ai hku re. Shi woi awn lai wa sai Israela amyu sha ni yawng num hte ma n lawm ai la wa ngan yawng sen kru daram hpe woi awn sa wa ai ningbaw ningla langai mi re. Shi kaw na anhte sharin hkaja la lu ai lam ni, nambat langai, Mawshe gaw Israela amyu sha ni a matu asak hkrung lam hte seng ai tara laika manga, tsun ga nga jang gaw, Tora ngu ai ningpawt ninghpang pru mat wa ai jaw jau, bu hkawm hte tara jahprang laika ni hpe ka da ai ngu na, anhte dai hku sharin la lu ai. Hta n-ga, Shakawn Kungdawn laika 90 hpe mung Mawshe ka ai ngu na, Chyum mu nu ni tang madun sawk madun da ai hpe anhte hkaja la lu ai hku re. Nambat lahkawng, Karai Kasang hpe myi man chyaw hkrum lu ai myihtoi langai mi re. Tara Jahprang laika 34 daw kaji 12 hta, Yehowa hte tinang hkum nan myi man chyaw hkrum lu ai myihtoi Mawshe zawn re ai gaw, Israela amyu hta htawn hpang e langai mi mung paw pru yu ai n rai. Tsun mayu ai gaw, Mawshe gaw Karai Kasang hte hkau chyap ai lam hpe anhte mu lu ai. Nambat masum, myit sumnum ai wa re, Bu Hkawm laika 12:3 hta shi a kana yan kahpu, Miriam hte Arun yan hku nna, Mawshe kaga maigan amyu Husha num hpe la ai majaw, mara shagun ai hta Karai Kasang gaw shan yan nau hpe hpa baw tsun a i nga jang, ga ntsa ting na masha nlang hta myit grau sumnum ai wa rai nga ai. Ntsa lam anhte kaji ai shaloi kaw na, chye na Mawshe a lam hta Mawshe gaw grai pawt ai ngu na, dai hku sha chye na ai. Rai tim, Chyum laika hta myit sumnum ai wa re ngu ai hpe Karai a mungga hta anhte mu lu ai hku re. Nambat mali, Karai Kasang a amyu sha ni hte rau tsinyam tsindam hkam sha ai. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11, daw kaji 24, 26 kaw lawm ai. Mawshe gaw kaba wa jang, Hparao a shayi sha a kasha ngu na hpe n dang kau wu ai, tawng marang mi yubak a pyaw daw kadaw na hta, Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai. Tinang a matu sha myit ai n rai, tinang woi awn nga ai Israela amyu sha ni yawng hte tsinyam tsindam lam hpe shi hkam sha ai. Shi a lata la ai, shi a dawdan ai lam gaw, ningbaw ningla kaja langai mi a galaw sa wa ai myit jasat re ngu ai hpe mu lu ai. Nambat manga, masha kaba ni hpaji jaw ai hpe madat hkam la chye ai. Pru Mat Wa ai laika daw kaba 18, daw kaji 19 kaw na 25 ram hti yu ai ten hta, Israela amyu sha ni hte Amalek amyu sha ni majan gasat ai Rephidim ngu ai shara kaw re. Majan awng dang na shara mi kaw shanhte hkring sa nga ai ten hta, shi a katsa Yehtaru hte shi a kasha yan madu jan ni Mawshe hpe wa hkrum ai. Wa hkrum ai shaloi shi a katsa Mawshe a bungli ni yu nga ai. Yu na, Mawshe gaw Israela amyu sha ni sen 6 jan a shani shagu na manghkang, shani shagu amyu myu mayak lam ni hpe dung na, tara agyi tai hpaji jaw nga ai hpe yu na, shi a katsa wa shi hpe hpaji jaw ai. Nye hkri e, Mawshe, nang dai hku woi awn nga jang gaw, nang mung ba, Israela amyu sha ni mung ba na re, shawng lam a matu mung awng dang ai lam lu na n re. Dai majaw, myit su ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, sahti sahka re hte sake manawn n tsaw ai masha ni hpe san da, ngut ai hpang, masha 1000 a agyi, 100 agyi, 50 a agyi, 10 a agyi, shanhte hpe shatsam, ngut ai hpang, yak la ai amu ni hpe chyawm gaw, nang kaw tsa tsun dan, nang kaw bai hparan ya, dai hku galaw jang, na a amu bungli grau na awng dang na re ngu hpaji jaw ai. Dai ga hpe shi madat nna, shi a katsa tsun ai hte maren, shi galaw sa wa ai lam mu lu ai. Nambat 6, Karai Kasang a ga hpe madat ai shi. Tara Jahprang laika 34:4 hta, Moba pa nna sa wa ai, Nebo bum de du ai aten hta, Yehowa Karai Kasang tsun ai. Yehowa gaw Abraham, Isak, Yakup hte hpe dagam nna, na amyu matu ni hpe jaw na ngu ndat da ai mungdan gaw dai rai nga ai. Na a myi hte nan mu da lu ai ahkang ngai jaw de ai. Rai timung, rap sa lu na n rai, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai. Dai majaw, Mawshe a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw hkawm nga jang hkawm ai, galaw u nga jang galaw ai, hkring nga jang, Karai Kasang a ga madat ai. Shi amu bungli ngut sai re majaw, shi Karai Kasang a ga madat nna, shi Hkanan mung de n shang lu tim, shi a amu bungli ngut sai lam hpe shi hkam la ai re. Nambat 7, Yawshu zawn re ningbaw ningla nnan hpe shalat da ya lu ai wa re. Tara Jahprang 34:9 hta ya, Nung a kasha Yawshu gaw hpaji byen ya, wenyi hpring ai wa rai nga ai. Shi a baw hta Mawshe e lata mara ya nu ai rai nna, Yehowa Mawshe hpe hkang da ya wu ai hte maren, Israela kashu kasha ni mung Yawshu a ga madat mara nga ma ai. Shi a malai, Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpai na, ningbaw ningla nnan hpe shalat da ya lu ai lam hpe mu lu ai. Nambat 8 hte hpang jahtum gaw, shi n si shi yang, Israela amyu masha 12 a matu shaman ga tsun ya ai hpe, Tara Jahprang 33:1-29 hta mu lu ai. Mawshe gaw shi grai n si shi yang, ndai shaman ga hte Israela kashu kasha ni hpe ning nga shaman ya da wu ai. Israela amyu sha 12 yawng hpe shaman ga tsun da ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai ni, buga hpung hta mung, ginwang hta mung, ginjaw hta mung, mungdan hta mung, mungkan hta mung, woi awn nga ai ningbaw ningla ni, daw jau nga ai ningbaw ningla ni, anhte myit yu, sawn yu na, tinang a asak hkrung lam hpe ningbaw ningla kaja langai hku nna, anhte matut nna, anhte a magam bungli ni hpe shakut shaja sa wa ga. Ningbaw ningla law law hta nkau mi gaw nnan daw grai hkrak ai, lapran hta mung grai hkrak ai, rai tim, jahtum daw hta hkrat sum ai ningbaw ningla ni mung nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta jahtum du hkra, kangka sadi dung ai, kaja ai ningbaw ningla ni tai sa wa ga, ngu na ndai daram mi Karai a mungga hte shatsam mayu ai hku re, Karai chyeju kaba sai.